dan Batita. Sedih banget deh, bayi baru 1 bulan tapi mendadak batuk dan mampet. Selain dikasih ASI, bingung dikasih apa lagi karena belum bisa dikasih makan. Paling gak suka pergi ke dokter sebenarnya, jadi aku putuskan untuk treatment di rumah dulu aja. Dan tiba-tiba ada teman ngasih tahu obat oles ini, namanya Tiflon Oil. Pesan pertama pakai ini, akhirnya si bayi bisa bobo nyenyak tanpa drama rewel dan hidungnya merasa lega karena tidak mampet. Akhirnya selama 5 hari treatment di rumah oles-oles Tiflon, akhirnya batuknya terhempas juga. Sekarang anaknya sudah ceria lagi.